Como é que é, pessoal? Sabem como é que os portugueses recebem a notícia da morte dos familiares? Epá, uma pessoa já não pode nem cozinhar tranquila. Quem é que está-me a telefonar? Oi Maria! Sim, sim, sou eu, mana. Diz lá. A mãe morreu? Sim, não tem problema. Olha, fazemos assim. Ahm, pronto, olha, uma pena que vá para o, para o- para o inferno. Pronto, olha. Ah, eu fico à casa de Setúbal, ah, tu ficas com a casa de Lisboa e a casa pé da praia. A Marta não. Ah, pelo amor de Deus. Então vamos ter que matar a Marta, porque não, aquela casa tem que ser minha. Nossa, a nossa, mana. Ok, tá bom. Olha, pronto, olha, dá lá força para o pessoal, a ver se o fim de semana apanho voo para Lisboa. Pronto. Tchau, mana. Alô, alô, amor, olha, a mãe morreu. Sim, mas sabes como é que é? Pronto, olha, ah, vamos ter que ir para Portugal porque pronto, temos que, temos que ver quem fica com a casa e tal e tal. A casa de Lisboa é para nós e também vamos matar a coisa e tal, e tal. Vamos ver se matamos ela para ficar com a casa da, da praia. Pode ser, então. Bom, tchau, amor. Já eu sei, amor, que cabo-verdiano te recebe notícia de morte. Vocês já sabem como é que os cabo-verdianos recebem notícia da morte. Quem que tá chamando essa hora ali? Mbacalhau. Alô? Bia? Então? É bom, vini, vamos que está com da base. Vini, eh, a boca é boa, mira. Falando que você quer da base ali. Quem é que morre? Ui, a amiga tá vivo. A amiga tá vivo. A minha pronta. Ui, ui. Ui, ui. A minha pronta. Ui, a minha barraca. Ui, ui. Eh, Mama, é que está acontecendo, mama? A boca vem na cara de mulher. É o guardião, sai, sai.